Hello, dam maw Zomi? Tuni-in ZNC pan ZCD kum 37 cing ta hi. Kum 37 sung hamsatna, kawlbulh khaukhih, an duh gilkialna, kona zahpihna tampi tak a om hangin ah Topa Jesu Kha Siangtho in hong thuaksak zo hi. Party phuatcil in Lai Siangtho kibulphuh in Pasian tung ki-ap mah bangin ah tuni dong a nungta Pasian in hong nusia loin hong makaih hi. 1990 kum President Pu Cin Sian Thang in MRTV le Tadensa pan ZNC policy hong suahkhiat thu li ahi hi. Nambat khat, ko le ko kilawhna, ka min man uh Zomi hi. Ka pu ka pate uh a kipan Zomi kicite hi uh. Leitung gam tuamtuam ah zong Mangkangte piak min teng amau min diktakin kilaih khin uh hi. Tua mah bangin Kawlten zong Rangoon pan Zangkong, India ten zong Mumbai panin ah, Bombay panin Mumbai cih dan laih tek hi. Minam khat i hihna tawh i kilawhna tek a kideih mah bangin Zomiten zong i hihna diktak tawh kilawh ding deihna hi. Taizenta khatin ciaptehna ngah nading kihanciam hi. Nambat nih, democracy diktak ngah zawh nang. Hih tawh kisai-in tuni dong democracy le union diktak hi kha lo hi. Nambat thum, free market economy. Hih pen thunei khatpeuh, mihau khatpeuh, sum nei khatpeuh in sum zuakna ukcipin a ut zahin, lei-in a ut zahin zuak ahih manin ah mipi phattuamna om lo hi. Mipi phattuamna a om theih nadingin suakta takin kidemna, sum zuak sum leina bawl theih nading deihna ahi hi. Nambat lina, Panglong spirit. Tua hun lai-in federal tawh, federal lawh ding kiphal lo ahih manin ah Panglong thukimna mah bulphuh in a kigen ahi hi. Zogam ah Zomiten thu nei ding, ei deihten kumpi sem ding, self determination om ding, Panglong thukimna, thukim zawh kum 80 kim bang pha ding hi ta mah leh Panglong thukimna laigil kiphong zo, kiphong lo zo nai lo hi. Hih Panglong thukimna pen Sian Saw Bawte makaihna tawh hong piang hi a, Kawlgam ah suahtakna ngah leh ei mual mi teng Kawlgam ah koici om ding cih thu ngaihsutna pan hong piang hi hi. Tua ahih manin Zomite, mual mite Kawlgam politics ah tuni dong i kihelna tua hang ahi hi. 1947, 78 thukhunte Panglong thukimna tawh kituak lo hi. Union a cih hangin union hi kha lo hi. Tua ahih manin ah 1961 kumin Sian Saw Bawte makaihna tawh Taunggyi khua ah 1947 Constitution union hi kha lo ahih manin ah puahphat ding thukimna kibawl a, tua lai-ah Pu Cin Sian Thang le Captain Pu Mang Tung Nung zong drafting committee ah kihel uh hi. General Ne Win in thunihna khempeuh akbu tomin tom bangin federal hi leh gam kitamkham ding cih paulapin thunihna khempeuh buluah gah hi. 1961 thukimna ah union diktak ahih theih nadingin ah, khatna, union diktak thugui letpi constitution gelh pha ding. Nihna, central thuneihna ciangtanin a tamzaw thuneihna state-te tungah pia ding. Hlutdaw dawl nih koihin a tungnung le a nuainung thuneihna kikim ding. Hlutdaw tungnungah state pinete tangmi a kikimin puakciat ding ci hi. Hlutdaw tungnungah mi tangmi a kikimin puak ding cih tawh kisai in ah state le region 14 hi leh sanggam Kawlten minam khat bekin ah mun sagih, pine sagih ngah tawh kibang ding hi. Tua ahih manin ah state lamzia puahphat loh phamawh hong suak a, Kawlte zong state khatin hong dingin a kisapna zu-in kibehlap thei lai ding hi. Mipite aw, General Ne Win makaihna 1974 Constitution hong bawl ding uh ciangin ah galkap mang le thuneite Constitution tawh kisai hilhcianna le mipi tungah ngaihsutna dong dingin hong zin kawikawi a, Tedim ah 1972 kum Tedim hong tun ciangin ah Pu Cin Sian Thang in ah socialist tawh pai ding hih veve leh leitungah socialist tawh a pai gam tampi takten zong federal mah tawh ki-ukna zangin kalsuan hi ci-in a gen ciangin ah hong pai uliante in lungkim lo-in a maih khaksak hi. Tua kizui-in Zomi tampi tak kimanin a kiman sung pan Pu Luah Thawng in thong sung pan a nuntakna hong nusia hi. 1990 kum ciang Senior General Saw Maung in kiteelna hong bawlin Constitution Assembly hi ding cih pulak hi. Tua ahih manin ZNC in zong kiteelna ah kilutin mun nih kingah hi. Tonzang pan Pu Thang Lian Pau, Tedim pan nambat nihna pan Pu Cin Sian Thang ten hong teelcing uh hi. Mualmi tengin UNLD kici kipawlna khat kiphuan a, Tawngzi thukimna pyine giat kibulphuh hi. Galkapte lungkim lo a UNLD hong phiatin ZNC kitawlnga tuan loin SNLD te bulphuh in ah nasep kizom toto hi. Kum 37 nasepna sungah NLD, SNLD, MNDF, ALD tawh kipawlin 1998 in CRPP a kici Hlutdaw sap theih nading kiphuanin UN a kipan leitung bupin CRPP a kihel ZNC pen hong theikhia uh hi. 2008 bulphuh in 2010 kiteelna ah NLD a kipan mualmi tengin lut loin boycott ding kithukim hi. 2015 ciangin NLD in 2008 thukhun galkap tawh kiho in hong puah zo ding cih lametna tawh amau tawh mapang khawm dingin kiteelpi kilut hi. Ahi hangin ah kum 5 sung kiho thei loin 2021 kiteelna man lo cih paulapin galkapten ukna buluah uh hi. Tulianin ZCD a kihel mualmi teng kipawlna PRCF, Kawlpau in ah Lut Federal Phawsawngyi Committee ci-in ah Federal Democracy Constitution kigelh a, hih maban zomin ASEAN Special Envoy tawh kamkupna ZCD zong nih vei kihel khin hi. ZCD party in PRCF tawh khut kilenin nasep maban kizom toto ahihna dungzui-in hong tung ding 2025 December 28 kibawl ding kiteelpi ah kihel lo hi. Bogyoke Mozi Saw Maung, Dr. Maung Maung te hun hi taleh, Than Shwe hun ciang dongin ah galkapten mimal hamphat nading tawh hong zolin amau tawh kipawlkhop ding hong zolnate uh minam le gam phattuam nading mitsuanin kinial den hi. Tua mah bangin 2021 kum galkapten uk nading hong buluah uh teng mimal hamphat nading mah tawh hong zol leuleu uh a, tua lai panin ah Union Minister dingin party pan khatvei hong ngen in a kipek loh teh 2023 February ni 1 ni-in bangmah kikopkholhna om loin SAC in council member dingin hong seh ziau hi. Party kiphotcil a kipan policy tung kiptakin gam le minam bulphuh den party i hihna tawh kizui-in mimal hamphatnate kinolin gam le minam ading mipi tawh kipangkhawm den hi. Late 118 sungah mihau milian te i muan sangin Topa muan ding hoihzaw hi cih kibulphuh in kinial hi. Zomite in tangtawng a kipan ngimna le tupna tangtung nai lo hamsa mah ta se leh ni khat ni teitei ciang a nungta Pasian in hong tangtungsak hamtang ding cih pen upna i nei hi. Kum 37 sung hong nusia loin hong tonpih Kha Siangtho Pasian in i bante hong makaih toto lai ding hi. Lungdam ei.